Chini electronic Tiprasa media channel rokno tamni bagwi hwnkhe tini belai nangkukmani bagwi nokni bwskango phainani nangkha. Oro manjakha chini 12 Takarjala kendroni chini borok gwnang MLA Biswajit Koloi. Omo hai kheno chini oro ex EM borok gwnang CD Rupini. Omo hai kheno chini most senior leader Sukaram Debbarma. Omo hai kheno district ni working president Antosh Debbarma, borok manjak Mala Debbarma, omo hai khe chini oro block, district, YTF, central joto miliwi TWF mililai chwng tini oro kaisa nangkukmani bagwi kok sanani bagwi nokno, nokni bwskango ma phaimani hwnkhe hai se hothat khai chwng tini khnakha, miyani simi khnakha je Dosram kamio Jonojati Morchani kaisa program tongo, aro khnakha chwng, 9 bosor Narendra Modini je sorkar kamani bagwi, aboni bagwi borok aboni palainani bagwi, hai khe abono maninani bagwi bongni kaisa aro Jonojati Morchani bagwi kaisa program wngo hwnwi chwng khnakha. Program wngmani kaham kok, party khaio, odhikar tongo, jar jar muchungmani jotono khlai mano, abo kaham. Phiyaba hothat khlaiwi borok yango chini Khumulwng je main building bwskang hoite arombo khai yang somosto Dukmali hoite o borok flag kainani bagwi suru khaikha, borok flag kai kwlangbaikha. Flag kai kwlangbai borok thangtwi, flag kai kwlangmani thangtwi chini party office khulokjak kebo kwrwi, aro borok muchung twi khe borok kwrwi o party office no swbai kwlang thangkha. Party office no swbai kwlang thangkha, chwng khnakha, chwng already chini kaisa kwrwngsa jagao chini Khumulwng IS hall o chwng je yang purusoni bagwi chwng village committee ni chini chairman, vice chairman hai khe member rokno twi chwng achuklai tonglaimani. Oro chini oro honorable chini MLA tongo. But somogro chini oroni je yang je purusoni bagwi chwng joto leader rokno twi achuk tongmani jorao chwng khnakha Khumulwng party office no swbai kwlang thangkha hai khlaikha hinwi chwng khnakha. Olo khobor mankha chini chwrai rok oro baksa phai sokpaikha, abo je oro tongnai rok khobor rok rohorlaikha. Aboni bagwi oro khobor mankha je police twiwi, police twi hai khe oroni SDPO niji tongo. Chini tabukni je oro Jirania ni SDPO bini bwskango bo twiwi obono attack khai rwkha. Hwnkhe oboni bagwi chwng khub tension wnglaikha. Nini BJP ni nini muchungmani nwng nongni Jonojati Morcha phano wngkha jesmani khlaidi. Chwng aboni bagwi to kebengya. Phiyaba chini oroni je Khumulwngni party office je jagao borok kwrwi jagao khlai phaimani sikok hai. Obo to party. O party de bai sikok hai khlai. Aboni bagwi to kebengya. Phiyaba chini oroni je Khumulwngni party office je jagao borok kwrwi jagao khlai phaimani sikok hai. Obo to party. O party de bai sikok hai khlaijaknai. Ha? Party office bukcha khulokjak, borok buya kusbuya nok bukcha phai bokhok tong phaio. Oboni bagwi chwng tini khub Khumulwngo tension wnglaikha. Oboni bagwi chwng, oboni bagwi kwbangma chini oroni borok jomogwi chwng ah jagao chini oro chwng abuklai phailaikha, abuklai phaimani pore chwng teibo khnakha. Chini party office ni sakao khoroksa chini oro dukan tongmani aro bo tamo jani manwi painani hinwi phaimani. Aroni chwrai omor kasukya, abono bui rohorkha. Hwnkhe tabuk chwng abono khoj khali tongo, sabo dukandar niji nukjak, dukandar oro bwskang tongo. Phiyaba o chwraino chwng sabo bujak, bo kirima sai khalangkha, phiyaba chwng dukandar ni bisingtwi sai mankha, o chwrai je bujakmani. Oboni bagwino oro tei masa phaikha, obo hai kheno borok bui kwlango. Hwnkhe nwng nini kwbangma omo hai khe pahar area o meeting khlai tongo. Nini jesa area, jesa jat party phano meeting khlai tongo. Hai nuk kheno bunai jat, abo bumtwi party. Bumtwi party abo nuk kheno bui kwlango, Tiprasa sujuma khe khoroksa khoroknwi bui kwlangnai jat. Obo ang uansukmani, obo bongni muchungtwi obo keboni swi bai swi hai khe dagi rohorjakma se. Kebono swi hai khe dagi rohorjagwi o jaga phaiwi borok war phainani chesta khai. Oboni bagwi chwng naijak, jara jara Jonojati Morcha khai tongo masa mangnai masa kwbangma chwng logi san, mane borok logi sanwi tongphaio. Walainani bagwi hai khe oro kicha kicha Khumulwng rogo party office kerang kurang khe flag rok kai kwlang thango. Tar mane abo borokni kunu khlai da khlai, khlai kha hwnkhe borok abo kaisa chwngno case rwi rom rwno. Obono bongni chal, obono bongni je kaisa tamni walainani soil naima hai wng tongo. Boni bagwi ang sana muchungo, tei sana muchungo oro Bidyut Debbarma poriskar o jaga chal khlai tongo. O area o Bidyut Debbarma, MDC Bidyut Debbarma, bini chalo sabongo. O jaga o bo tongwi jotto kisu khlai manjak, boro uskani rwjak, uskani rwui tamo khlainai khlai abo bo bebakno oroni borokno uskani rwui obo hai khe khlai tongo. Tai abo simi ya, Khoroksa khoroknwi IPFT tongmani BJP thango. O IPFT tongnai rokno siya murkho banogwi borokno 30,000 account no rang rai rwnai account number twlang thango. Account number twlang thango borokno 30,000 bisa chwng khna kha khoroksa borokno 5,000 dai rwkha bo. Tai khe baki ulo rwnai pho. Tai kaisa chwng tabuk khna kha oro bwrwi khoroksa Radhapurni bini bwsla se khorok bwrwi khorokba tongo. Bekar. Bo se buino chakiri rwna hwnwi kagoj thumo. Bui bai hwnjak hwnwi ang khnamani. Nini bwsano, nini bwsano je rwi phunuk rw di. Mar twlang thang bono 30,000 bisa chwng khna kha khoroksa borokno 5,000 dai rwkha bo. Tai khe baki ulo rwnai pho. Tai kaisa chwng tabuk khna kha oro bwrwi khoroksa Radhapurni bini bwsla se khorok bwrwi khorokba tongo. Bekar. Bo se buino chakiri rwna hwnwi kagoj thumo. Bui bai hwnjak hwnwi ang khnamani. Nini bwsano, nini bwsano je rwi phunuk rw di. Bono nwng buino chakiri rwnani thum tongba chakiri kwlai da, pocket da, bini pocket da. Obo kheto bagwi rwma hai da chakiri bagwi rwi manani. Hai khe obostha khlai tongo, obo sudu Tiprasa bai Tiprasano walai rwnani, Tiprasa bai kena khlainani, Tiprasa rokno jeta chwng thansa khlai tongmani abono dongsa khainani, abono bongni chal, aboni bagwi koyo chwng Khumulwngo, chwng Khumulwngo, Khumulwng area ni borok jara tong kosong tongnai rok, borok poino bebak no nasilajak tabuk, BJP no totally nasilajak, o bai tong kosong tongnai karon party office boksa o phaiwi bokhok paimani, hai khe sadharanto Dukmali bazar phainai chwrai omor kasa chwrairokno bui rohormani, aboni bagwi chwng ano selengwi chwng saka je bunai rokni bumung chwng mankha, bunai rokno sabo sabo khlai khe oro mankha chwng. Bunai ni bumung tamo jani chwng kaisa Jonojati Morcha ni GS da tamo pho, Bipin da tamo jani hwnwi. Bipin Debbarma to tamo Bipin Debbarma no sao himot tong hakhe Khumulwng phaiwi nwng challenge khai phaidi. Bwmwtwi nini omo nok bukcha sikok hai khe buini kwrwi party office bukcha rok khlainani. Bipin Debbarma ang tini sana muchungo nini o tomung sari di. Oboni bagwi chwng sanai Bipin Debbarma ni mungwi chwng FIR khainai. Bini jodi FIR khaimani bisingtwi bono jodi arrest khaiya khai chwng oi dui ek din ni bisingno chwng oro Radhapur thana no chwng oro deputation nai Radhapur no thana no chwng swbai rwnai. Chwng tini target sala chini SP no chwng sanuk rohoka, SP no jano chwng sai rohoka, norok jodi obono action naiya hwnkhe, norok jodi obono action naiya khe chwng Radhapur thana no chwng phiyok ya. Radhapur thana no chwng yakar ya. Tini nongni press ni bising chwng sao, joto Tiprasa rok ek wngdi, joto Tiprasa rok thansa wngdi, chwng kebono kiriya, chwng kebono chwng thokaima kwrwi, kebono chini chwng onnai khema kwrwi, kosong tong kosong tongna thang tini, chini upore jodi obo hai khlaijak hwnkhe chwng abono sojjo khaiya. Chwngno hambai. MLA police naimwthang rok kasui tonikha. A jorao MLA sir tei MDC sir bo thang sogwi jak norok. Sogwi mani yagulo police naimwthang rok bo tam sai rohorjak kha. Belai hambai chini media takhuk tei bukhuk songno. Actually, miyani simin kaisa chokranto choli tongo, chini o Khumulwng amchaio. Norok jotono khna khna je Pradhan Mantri ni 9 years kamano twiwi je Dosram Chomni o kaisa BJP ni no chini Jonojati Morcha tai Youth IPFT ni bai kaisa o lualijak program. MLA sir tei MDC sir bo thang sogwi jak norok. Sogwi mani yagulo police naimwthang rok bo tam sai rohorjak kha. Belai hambai chini media takhuk tei bukhuk songno. Actually, miyani simin kaisa chokranto choli tongo, chini o Khumulwng amchaio. Norok jotono khna khna je Pradhan Mantri ni 9 years kamano twiwi je Dosram Chomni o kaisa BJP ni no chini Jonojati Morcha tai Youth IPFT ni bai kaisa o lualijak program. O program ni kaisa borok nasikmung omono hinwi chwng tini saimankha je chokranto khaiwi je Khumulwng area o kaisa utopto khainani borok miyani simi chesta khai tong. Bahai khe himale Dosram para o program borokni. Borokni intention bo jaga o phaiwi chini Khumulwng ni main building bwskango o bazar o phaiwi borokni flag kainani omo borokni intention. Kaidi khu nwng Dosram Chomni o, kintu borok Dosram Chomni o kaiglak, oro phai kai phaio borok. Tamoni borokni intention srai srai chwng nukjakha. Obo tini oro reaction bo nukha chwng, oro BJP ni kisu neta leadership twi phaikha chwng bungo mankha, chwng o neta rokno chwng sana muchungo, borok kintu hus khai tongdi, tamo hwnle chini party office o phaiwi, o Khumulwng ni chini Tipra Motha ni party office phaiwi borok bangchuk khai kwlangwi thangkha, norok bo nukkhna. Mo total intention borokni obono je BJP rok kaisa tabuk o Khumulwng area o chokranto khaiwi o Tipra Motha rokno borokni tamoni bono ulta case wnani bagwi borok kaisa chokranto chalogwi tongo. Omo bo in front of SDP ni bwskango. Himadri Prasad Pal de tamo khamo? Chaudhary. Tai bini in front of police tei force ni bwskango om hai khe party office swbai kwlangwi thango. Mo ekdom shameful. Mo chwng abono sao, chini chwng sao, chini SDPO tai SP phaikha oro, chwng ring, mane phaikha borok bo. Borok chwng omono warning rikha immediately. By today jodi borok action nai hwnkha hwnkhe chwng khwnani bisingo no o Radhapur thana chwng gherao khainai, SP tei SDPO no chwng question khainai je omoni je mamla rimani chwng complaint chwng oro jaga o tini lodge khainai, even chwng by name chwng manwi bo thangkha oro sabo sabo je aswk culprit, oro chini eyewitness tongo, chini mwkhwtwng phalnai rok, o dogano ri tongnai rok, oro even bwchare masano bui bo kwlang thangkha borok. Hwnkhe omo chwng eyewitness manwi paikha already, ar immediately borokni action mananai, oboni chini dabi tini tongnai. Ar kaisa naidi norok saimano, BJP rok je buino sa sao. Tipra Motha no kisa borok blame khakai sao je mo gunda ekta party hin sao. Tini 2023 o sorkar kisa phaima bai, o je margin kom bai phaima bai, haini hai borok kintu tabse gunda khaina bai suru khai rikha. Khumulwng hai jaga o phai borok tini party office khaina borok sahos khai khe omo tamo tam party norok sainai di. Chini takhuk Bidyut, ang bono bar bar ma sao, buinse swkang se over. Ai khe tamo khe kya, anoroso kani hai buinse swkang swkang ula mula wngkha. Om hai borok rok jekun jaga tongdi, borokni kintu borokni moti goti thik ya. Tamo khe borok Tipra Motha.